Wadzaso ndi nkhani zomwe zagwedeza dziko lino. Nthawi zonse tisanayambe programu iyi, ine Steve Kondwa Banda ndi Mr. Chawes Banda timakuthokozani kuti mumakhala pamenepo ndi programu iyi simuyiphonya. Ndikulandireni bambo Chawes Banda nena kuti muli bwanji koma. Ine ndili bwino Steve kaya wenzanga. Ine so ndili bwino. Ndathokoza kwambiri. Ndithu kantaso ukoneka bwino kwambiri. Ziko kwambiri. Inuso nthawi zonse. Nyamata wa smart. Sure sir. Nkhani yoyamba Chawezi posatayitsa anthu nthawi pano pa gwede ndiyokhuza mkumano wa chipani cha chomwe chinkalamulira dziko lino. Pano chatha miyezi iwiri chili kutsutsa titelo pano miyezi iwiri chili kutsutsa mpungwepungwe ngosayamba kudali mkumano ku Mangochi ku nyumba ya president a chipanichi komanso president wakale wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Mkatikatimo ena titsina khutu kuti a president wa opumawa a Mutharika akwiya ndi mawu omwe adalankhula a Grizedala. A Grizedala adali mlembi wa chipani chimenechi cha TPP. Ngati dzafera profesa ine. Ati akwiya nawo mawu omwe adalankhula. Kodi nkhani ikuyenda motani? Mwina udayimvetsetsa kuti chachitika ndi chani? Nkhani yaikulu ndiyo kuti akukumbukira amene amakonda kuonera gwedegwede. Mike Grizedala Jeffrey ngati mlembi wamkulu wa chipani cha DPP, Secretary General, anabwera ndithu kulankhula ndi atolankhani masiku amene apitawo kuti yayi tikuona ngati kuti ife kwathuko Professor Mutharika wachita kumbali yake pa ground yathamanga athandiza chipani achisunga chipani nthawi yakwana kutanthauza kuti tipezeso utsogoleri wina umene ungathe kutitengera kupita kutsogolo. Ndi mawu amenewo nakamba kale Stephen kuti anthu ambiri timaona ngati kuti mina anachita consult kuti anafufuza kapena kuti amayankhula zimenezi ndi mdalitso ochokera kwa Mutharika kuti anagwirizana koma zinaoneka kuti Professor Mutharika nkhani imene isina msangalatse. Izi zikungosoyinza kuti mu DPP muli gulu lina lili mbali gulu lina lili mbali ndikuti anthu DPP musakwena kamba maganizo awo. Fana ndikumbukiranso Mike Alista Mutharika atatuluka poyera nkunena kuti ina alamu angawa ndikuona kuti akula idakhalanso nkhani achoke. Nkhani yaikulu Steve ndale zenizeni sizinenedwa kawiri kugulu. Ndale zimakhala mkatikati zimaseweredwa mwachinsinsi. Ndiyo kanena kuti anthu saloledwa kulankhula mawu akukhosi kwawo. Chipani tichione dzina lache Democratic Progressive Party. What it means essentially or dzinali embodies a democratic party. Yonena kuti litu democracy ina ukhala bedrock kapena kuti mainstay ya chipani chimechi chimayendetsedwera. Anthu azilankhula maganizo awo, anthu azichita zimene akufuna inde motsata constitution yawo komanso motsata amene khalidwe lawo kapena kuti practice ndi conduct and tradition ya chipani chawo. Kuti mina ngati pali kufuna kupanga chinthu chakuti achitane consult. Koma pokamba nkhani yokhudza Mike Grizedala Jeffrey zikungoonetseratu kuti mu DPP muli anthu ena pakali pano amene akufuna kuti Professor Mutharika asiye udindo ngati president. Pabwere mwayi kapita convention amati elective convention akakambirane akasankhe anthu ena. Alimu anthu ambirimbiri amene angathe kuyendetsa chipani chicha koma pakali pano ndimamva ndithu olemekezeka tinene kuti bambo Brown Mpinganjira ngati mneneri watsopano wa chipani cha DPP amakamba akuti tikakamba nkhani yokhudza kukamba nkhani yokhudza convention akuti ndiyo sathandiza. Akuti convention kuti muichite pano mukasankhe president watsopano wa DPP akuti sizithandiza. Amalankhula a Brown Mpinganjira ngati mneneri wa chipani cha DPP pakali pano akuti kuti tipite convention tsopano mawu amene wakwatsutsano a Grizedala Jeffrey mlembi akwatsutsa akumutsutsa mlembi wakale wa chipani cha DPP a Grizedala koma tisayiwalenso a Grizedala akukana. She's resisting. Akuti sachoka. Sasiya pampano. Ananenetsa itu mdzafera professor. Yes. Nde akukana akuti yayi ine sindichoka. Ine ndimanena maganizo anga. Ansonda anena maganizo awo. Akuti a professor akapume. Achita kwa mbali yawo. A Grizedala nawo anena momwemo. Koma Brown Mpinganjira ngati mneneri wa chipani cha DPP akuti DPP kuti ipite convention tsiku la lero sizithandiza kukasankha president wina wa chipani. Chifukwa chokuti ningomaliza Steve
akuti a DPP atati asankhe president watsopano akuti Tonse Alliance akuti ikumba mabowo imuthira mazi mpaka na impweteka impezera zifukwa ndipaseka pene wamvera akuti iwo akuti akuyenera kukhala very careful. They have to trade extra carefully when it comes to this purported or this yet to be convened convention. Yoda katsankhe president amanena ndithu nda ampinga njira akuti kuti tingoyerekeza kubweretsa president bora ndikhale ndi wakale ibweyi pakali pano akuti tikangobweretsa president wina watsopano wa DPP auda Tonse Alliance auda MCP ndi UTM ndi gulu lawo akuti ayamba they will start punching holes into this particular president wachipani watsopano ampezera ati zifukwa amfukulira nkhani ndechipani chichilimbikitsika chikhala cholimba ngati miyezi iwiri kutere. The bottom line is there is chaos, there is disorder, there is disunity in DPP. Muchipani mu muli chipwirikiti, muli kusamvana, muli kupatukana, muli chisokonezo. Pamene Dausi asinthira njudindo ine unafuna nene nkhani yomwe yakuti Bambo Dausi amveka pena pache ndi atula nkhani afuna kuafusa Bambo Dausi chimechi uchitika mchipani mwanu ndi chani Adausi aida kumveka kuti he is panicking ineyo Steve ndaida kwamva kuti aida kukhonja kuti nsayankhulepo kanthu ine zimenezo you can tell kuti munthu apapa watani wapanikizika wafusa Adausi kuchipani kwanu kodi kuchitika chani taona zimene zachitika pano Adausi pa phone aida kunena kuti nsayankhulepo ine ndisiye ine nsayankhule nawo zimenezo. You can clearly tell that a person has been cornered and he has got nothing to say in relation to what is happening in their political party. Abwana zinthu sizinafike pabwino mchipani cha DPP. Ben Piri ndi aja director of elections autula pansi. Mike Griselda akuthamangisidwa koma akuchitabe resist. Ampinga njira nawo akulankhulira uko. Aka president iye mwini akunena kuti he is not happy. In fact akuisa chizungu chona kuti I was offended by the remarks made by the Secretary General. Amena acho saja. Ndantauza kuti chipani zinthu sizikuyenda. Sure. Nkhani ina ndiyokhuza yemwe ndi membala wa chipani chimenechi cha DPP. Jomo Ntobwa One Osman. Omwe pakali pano akuganizira milandu ingapo ndipo amangidwa kokwana katatu. Iwowa amapanga sponsor matimu ampira angapo omwe amatchedwa kuti Ntobwa pali under 12 kukafika timu yayikulu. Akuti mmene zafikira apa iwowa chawezi akuti kulibino matimu athe sathaso kupanga sponsor. Masiku apitawa godi wa maminibasi kulimbi walandidwa omwe iwowa amayang'anira. Kodi ndingafuse bwanji fusana chimene fusana akuti business yawo yasokonekera kodi business yasokonekera ndiiti okay chimene nkhani yakulu ndiyo kuti timaona newspaper pano sitikondo kamba za mpira koma interest yathu ndi ya the connections that Mr. Jomo Ntobwa One had or has with the Democratic Progressive Party. Pokhala chipani chimene chinali mboma kwa zaka zisanu zimene zachokazi. Tikudziwa anali connected. Now, interest yafe ndio kuti barely 2 months of DPP exiting from power. Mr. Ntobwa is saying the circumstances which he finds himself in, he is not able to continue sponsoring the football teams that he has been sponsoring. Unandauza kuti chilipo chimecha chitika. Biggest question ndiyo kuti ndalama zimene amathandizira mpira awu zizifuta kubwera. Ndeno question mark ndiyo kuti ndalama zo zimachoka kuti kuchipani. Chifukwa chimachitika chona kuti kawiri Steve iweyo ukoze kwa ndalama zo ulibe tsiku lale. Koma chifukwa unima connections. Umadziwa sota mawa ndizipeza. Business safo. Lachitatu zisapezeka. Lachina izarani zisapezeka. Ukamayangana kuti okay ndikapanga chakuti zikateni zapezeka. Koma mmene chipani chawo chachoka mboma Mr. Joma kwenda kuona kuti the future looks bleak azungamati kukoneka kuti tsogolo light is not being seen at the end of the tunnel. Zikuoneka kuti zinthu sisibwino. Ndeno nkhani ndoona kuti ndalama zimene akunena ngati zidali za business yonali yabwino zikuyenera kuti zinthu zimenera kuti
kwa nthawi kena kake zimenera kupitilira nthawi yafupika kwambiri miyezi iwiri ndi yaying'ono kwambiri ngati business iyo inali yachilungamo inali yoti imayendetsedwa bwinobwino si madalira ma connections ndi TPP ngati chipani cholamula sadakaopa samayenera kuopa sakuyenera kuthetsa sponsorship zinthu zikuyenera ziyende bwinobwino koma mmene zililimu kubwera kugulu newspaper zalemba mawayilesi akulutsa kunena kuti yayi akuoneka kuti bambo Osman Jomo sakwanitsanso kuchita sponsor matimu amenewa zikusonyezeratu kuti kalipo kameka matani kamachitika ndekuti aona kuti tindalama timeta salad bwayi ndisungire pakhomo ndisangochita so waste ifa yoti zimene timatenga kubomako zimene timapeza munjira yoteneyi sizitaniso sizitheka ndi aona kuti chanzeru kuti angotani afuna anthu amvere chisoni. Now the issue is zinthu zizi kamachitika should serve as a lesson kwa anthu amene timadalira ma connections aboma chifukwa ndale zimasintha exactly that's the thing tikamayamba chinthu on the basis of connections that we have with a political party which is ruling, these are the consequences. Zinthu zimayenda chonchi chimodzimodzi pa family yako ngati iweyo bambo olonzimayi ndipereke chitsanzo Steve mboma mummakhala anthu oti amadalira ma connections mina amaziona ndi anduna ndi amantenga mwana kumpirisa ku skulu yodula sukulu yoti under normal circumstances their finances do not allow sangakwanitse kuteko pa 7 September apa tiona ena akabwerera kuboma that's exactly ku high school before chipani chapita ku opposition ndi imene yoyo zinthu izizi zimayenera zizitiphunzitsa let us live within our means tizikhala mu chinthu chimene tingathe kukwanisa ndi circumstance yathu tisamatengere kuti tili ndi mwayo kapempha uku tili connected ngati ndalama zathu zikulola kuti tipange ichi mwana tipirise sukulu yakuti apite sukulu imeneja pokhapokha ngati tikuona kuti at least we have achieved some financial stability kuti olo mphepo iwombe ndale zisinthe ifeyo sizasintha adali connected ndi anduna mpano kwati takaza atatu that's the thing pano akumuzemba MG2 kuti ololenti alipira nkhani tu ndimene tikunena amene chiwa bala wanga gwede tibereso ikatha breki ngati mukutsegula kumene kanema yanu mukonerayi ndi gwede kubwera ndi nkhani zosiyanasiyana zomwe zagwedesa dzikolo. Nkhani ina ndiyokhuza membala tingati phungu wa nyumba ya malamulo yemwe adakhalapo membala wa UDF adachoka ku UDF kupita ku DPP adachoka ku DPP kupita ku PP wachoka ku PP kupita ku MCP kuchoka ku MCP ndikupita ku DPP pano nkuzati ndikufuna kukhala phungu oyima pandika Salim Bagas Chikwama Central Musega ande ulendo achiwene chinoposa chenji golo ndikumbukira kale the standard 6 and 5 tinkaphunzira za kuti ziya tinkapoti kadi mafenzi mosi zimayanga ndele kale kulika mwambe amene kuti a rolling stone gathers no moss akuti mwala wenda suyanga ndele ine ndimangokumbukira ndimaganiza Solomon mamva nkhani so this is exactly what is happening uone chimene chinachitika bambo Salim Bagas iwe ukudziwa zona kuti bambo Salim Bagas mene amatafuna ayambe kugwira chilo limodzi ndi boma ndi DPP ukudziwa zoti mu 2018 bambo Salim Bagas adali achiwiri kwa Moses Auchen Ankaka Aisten Ho Ankaka adali secretary general wachiwiri wao adali Salim Bagas udindo ku Malawi Congress Party was deputy secretary general udali wa bambo Salim Bagas 2018 yomwe tikupita ku 2019 kuzisankho adale mbakalata akuti ndasiya chipani cha MCP ndasiya deputy secretary general ndasiyaso candidate oti ndizayimira MCP kuno kuchikwawa Central ndikayima pachani ndikayima pandekha now chimene ufuna kamba chiona kuti nthawi zina zake anthu sitimakhala ndi foresightedness we are too myopic timaona apapoka sitimaona kutsogolo I should believe where he is regretting sometimes pali zinthu zina zimene Angereza amene kuti we go for hedonistic preferences Chingerezi chinchokhwima kwambiri akanena kuti hedonistic preference
iweyo you don't want to postpone pleasure. Iweyo ufuna kuti za lero umve koma lero ndi lero. So ukufuna kuti you should also live for the future. Kuti chabwino ndilole ndivutike lerolo. Koma mawa zizandiyendera. Anthu amafuna kusangalala kwa lero ndi lero. Tidye lero ndi lero. They don't want to cast a long-term vision. Ndiwaphunzira amene atumena dizoona. Apapa it is clear atafusa kuti bambo Salim Bagas mene we wanenera Steve UDF DPP PP GPP MCP lero akuda khapa independent ndi anafusidwa mu interview amakamba kuti ili ndi dziko mwakhala mwazungulira koseku mawa nikuja uno siti kuonani muli ku MCP kapena ku UTM akuti yayi for today ndine wa independent koma simezi chitike mawa sindikudziwa ayankha choncho nkhani ina ndiyo kuti kodi kutonse MCP UTM idziko pangira phwando anthu amene akulowa kumene kuiwala anthu omwe avutika nawo anthu aononga chuma chawo kutonse anthu aononga mabusiness awo kutonse koma sadapangiridwepo phwando sadapangiridwepo recognize tikungoona kuti aya watu apita kukala ndira kuti abwera kumoneka ngati mahiro koma anthu mavutika nawo even ku court anthu kuti ku court adayamba kuyenda mtengo wa mango usana kuse uje maluwa mpaka na mango kukhwima mpaka mango kupya koma anthu amene aja kumene kusakuoneka ngati koma anthu obwera atakuchemerera nkhani ndimene ukamba panonena kuti zipanizi zikamati zikupanga welcome kapena kuti zikuwalandira ziziona chifukwa pali anthu Steve ndipereke chisanzo nkhani timakamba ya DPP icha ona panopa DPP barely 2 months ukuona amene anthu akuchotokera anthu akuchokako anthu ayamba kudumpha boti ija afuna kuti apite kumene kukoneka kuti nkwabwera koma atamwalira malemu exactly ndi zimene sizikutani zikuchitika koma ukati uyang'anisitse ngati mene ndimakondopeka chitsanzo cha chipani cha Malawi Congress Party 26 years chili out of power koma unaona kuti anthu adakali chani adakali intact. What it means is chipani cha MCP was built on discipline. And wajama dziwa kuti ife chimeti mafuna ndi chichi pamene when you look at the other side of the divide ukayangana mbali naye uona kuti anthu ake ndinamva nditu one of the political commentators Mr. Humphrey Mvula amene akuti ukayang'anisitsa ku DPP anthu amene akuoneka kuti angathe kukhalako ndi kusatira chipanichi ndi achichepere chifukwa choti they were convinced kuyambira ni mfundo za founder wa DPP the late Bingu Tarik akuti achichepere ndi amene angathe kulimba ku DPP koma achikulire amene amango joina kuchokera zipani zina samaka joina kuti afuna kuthandiza chani chipani amaka joina ataona mwayi wa Mokobiri kuti azitha kudya ndi kumapita chani ndi kumapita patsogolo ndi ndalama koma akuti amene angathe kulimba from his experience and his expectation akuti ndi anthu amene anayamba kutsatira DPP chifukwa choti they were convinced ni fundo za Bingu komanso anaona amene Bingu anachipangira lay foundation ya chani ya chipani chija akuti achinyamata ndi amene angalimbe because they subscribe to the true ideals of DPP koma achikulire metu tambakale kuziona zinthu ambiri amene anangojoina kuchokera zipani zina ankafuna ko mapwefu amakonda zichawo chimechi ndi amene wandidani amene kamlepo kaluwa mapwefu mulione gulu limene lili muona akuti mapwefu amanthauza kuti aliyense akangodi apo basi ndema uya kugwira apa uya kugwira ndema mapwefu ambiri amasata mapwefu nkhani yake ndimene nkhani yotsiriza malingana ndi nthawi kumangidwa kwa akuluakulu ena ku Eskom ndi kumakla zakhala bwanji ni ndani amangidwa amanga pa zifukwa zanji nkhani yoyamba yokhudza ku Eskom amene ndi chief executive officer a Eskom bambo Alexon Chiwaya ngati sakulakwitsa ndithu anatengedwa ndi apolisi koma atulusa akuti pa police bail chimodzimodzinso amene anali I think wamkulu woyang'ana za human resource the administration amene ndi bambo Dafta Namandwa nawonso anatenga nkhani ili connected ndi nkhani yakuti kusowa kwa mafuta ndi zina zimene zimachitika kuti kubunge limene la Eskom jankata zilonda mafuta masowa nkhani ina limene nditu ndi apolisi anatenga kuti akafuse mafuso amve kuti kodi zinthu zinaenda motani komanso kubunge limene la Makra kunena kuti amene ndi akuluakulu ena bambo Chitsonga director of finance ku Makra anatengedwa sitikuzonga tataya koma timve kuti zinthu zaenda bwanji nkhani yokhudza ndi 100 million kwacha akuti imene akugwiritsidwa ntchito kugula salu ndi zina zothandizira chipani cha DPP zimachoka ku Makra malinga ndi nkhani zimene zikumvetsedwa ndi akulu amenewa bambo Chitsonga komanso mkulu wina ku Makra atengedwa ndi apolisi kuti afuse pakamba
ndalama zokwana 100 million kwacha zimene zinathandizira chipani cha DPP macro kukhala institution ya boma kumathandiza chipani ndi apolisi afuna aone kuti kodi zinthu zikuyenda motani. Silingachoke sana kapeza private bodyguard watsogoleri wa dziko linaka kuti atutsa pabelo achisale ndimwekaye basi achisale atuluka pabelo bambo Chisale mwatsoka pabelo sanatuluke. Judge wa High Court Mai Ive Kamanga Justice Ive Kamanga nditu wakana belo unena kuti belo silikupasani pa mlandu wa murder sana apatse mlandu waganizira kuti anapha ali akukhuzidwa ni imfa ya Aisa Njauju ndokhuzidwa akuti akwaganizira akwaganizira kuti ndokhuzidwa imfa ya bambo Njauju. Koti linamva amene amava ni Mai Ive Kamanga anena kuti belo saapasa ndeti makamba anthu amakamba anoya kuti kodi inde kuti what next iwowa abwereraso kulimandi kumaula nde chinthu chimodzi chimene chinachopatsa chidi nchokuti tsiku limene sanapiteko iwo achisalewa ku court adali kumeneko kunangopita lawyer wawo bambo Chance Gondwe ndi amene anapita ku court. Anapita ku court kucha anapezeka kuti Mai Ive Kamanga anapereka chigamulo pa bail application kuti ayi bail siteka bakhala kai kuchani kumaula nde kuti inapezeka kuti tsiku lomwelo kudatulukaso issue warrant of arrest ina kuchokera ku police. Adapita konko kafusa nkhani yokuza kuti certificate ya MSc akuti imene agwisa ntchito kuti ayambe ntchito ku ame mzaka za mbuyo akuti kukhanga diso ili ndi mabanga paliso nkhani akuti kukhanga kuti kaya sinali yawo kaya ndizakhala manje kuti ni munthu woyamba tisaiwale pa dziko lapansi kumangidwa atamangidwa kale ndi tisaiwale unena kuti achisale ntchito yawo kwenikweni akagwira ku Malawi Army ndiye mbuyomo akuti certificate imene anayambira ntchito kumene ku MSc ikukhanga diso kuti pali nkhani zoti akufunika kuti ayankhe ndiye chimene chopatsa idwi nacho kuti apolisi anachalira kuti ngati Mai Ive Kamanga amapasa belo siku limene ndiye kuti amataniso amatolaso ndiye nkhani ndiyo kuti adapeza kuti apolisi anasatira konko ndikukamangaso ali kale mchitokosi ali pa milandu folo yo wakhudza asiye kumangidwa. Ukumbukira ndinakuza Steve kuti andauza kuti bambo Chisale akumazunguza kuti kodi ineyo kukhanga kuti ndili ni ma issues nkhani ndithu zaenda motero pomwepa malingana ndi nthawi. Koma tisanapite 2 minutes ndakumbukira imene isingalephera mavuto a cement muli mavuto a cement dziko vuto la cement mwachangu ndinali 2 minutes wachiruka ndinali ku Lilongwe ndimacheza ndi bambo Sosten Gwengwe nduna ya za trade ya za malonda imakamba kuti nkhani imene twekhala kamba ya cement mwalo wa dziko muno simenti yu amapangitsa makampani amene ali ku Malawi kuno amapanga simenti kuti alowe pasi akuti makampani ambiri adatsala pang'ono kutseka. Vuto ndilo kuti simenti amangolowa mdziko muno mwachinyengo osalipira jute amachita flood market. Akachita flood market simenti ochokera kunja wa illegal makampani kuno ngati Lafarge anachulapo akuti Lafarge pompano ikanatseka anthu ntchito zimatha chifukwa choti they were discouraged from producing because the market was not there. People preferred to buy cement which was coming from outside chifukwa choti mina mitengo komanso zina ndi zina koma izizi zimachitika zonse chifukwa choti boma limakhanga ndi kuchita promote cement ochokera kunja osayang'ana cement wako noko nde mu business buli chijawo chinamena kuti infant industry argument amanena kuti kodi tikamatenga zinthu zochokera kunja kubwera nazo kunoko nanga makampani akwathuku zitha bwanji ntchito kumeneko kuli anthu amene amalipira misonkho koma ife tikupanga prefer kubweretsa katundu kuta kunja ndifake boma pakale pano lakhazikitsa imene amayitchula kuti Control of Goods Act kuti pali katundu wina tizimpasa kota because opanga import malire matumba mwakuti komanso because onena kuti yayi tikozowika kumene import ban kuti sidi kufunaso cement wina koma pakali pano Ministry of Trade akuzikonza kuti zinthu ziyende bwino kuti mwina makampani a cement kuno ku Malawi ayambenso kuchita bwino asachose anthu ntchito. Ndikuthokozeni bambo Chawesi pano ndathokoza kwambiri kuti takuwuzani kuti mubwere pa gwedegwede simunyinyirika simukana ndipo makhoto makonzekera kodi zimakhala konkuno zopala kodi wakoti lero gwedegwede ndi masunga pali outdrop kena tayi ndi makangondola kuponya basi pakhosipa chinthuchi lero watiulutsa kuti chisagwe bwino ndi LT Lolin Tembenu komanso Sumeya Chitera wathu wa nthawi zonse pano pa gwedegwede komanso Dada Stanley Chisi komanso Dennis Ng'andu nyamata ometa ndevu kumeta mbali kumankanika ndi makamba fulani mutu ngati wangawu inu
mwakoma nonse tikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera gwede pano pa Mimbawa Television. Imeneyi ndi gwede